Jo dinga ona hi tao hi ti nom tam. Apat a pat sa, ajo chan geiya nangman eikithopi ding uvin tin, ka pharao in keimo kahi uvin. Na khut thenga kilhang ra changa hi, eiho uva hatchungnung, Pakai Jesu minin Pa Pathen na koma kahin thum u ahi. Amen. Lungmon um tah taona ineipiu Pa Lhunlet chunga kipa thu isei uvin, tun in phun lhah mong bong uvin, khotol haosapu in houlimna ineipiu le kipa um inte. Kipa um in, kum dang khat dang a chu itobang hi in bol ching uvin, chule tukum a jong, ban jong thei a hinkho tom le phat, phat pi jong, phat masapen in Pathen, eisempa Pa Pathen chu thangvahna kahin pe masan kahi. Ken thu in tam sei poi katin, kipa thu kahin sei ding ahin, adang sese hi, Pa Ngam in thu tam, themkhat kei sei vana, achunga hin, hin sei le hin ama hin kou ta ding. Kipa um le jingin, amasan hitobang phat mantam tah eipeu Pa Pathen chu thangvahna ipe masa uvin ahi. Chungchunin khosunga um ka u te ho, U Lhunthang, U Jamkhochin, U Lhunlet, chule U Phachin, U Ngaihat, U Vatin. Kho le veng hinan, u te ho jouse tuni Pathen in eipeu khopi maicham tungdoh thei le semdoh thei a i um jeh uvin, Pathen vanin u te ho jouse ka ngailut nau le ka janau salam kahin pe uvin ahi. Tuni hi i gel lai le, kho le veng in gel lou le chun, Siao haosa ten, tobang maicham hi, alan nai ba asem u ham, tia jong gel jong nom mai thei u. Din chate ni, Kakai hin, Daniel hin, amanin hitobang program ahin got hon hi, ka gel lai le. Kho le veng angailu hon in, kho le veng akhohsah hon e, ti ka mu jal in, amani jal jong Pathen thangvahna kahin pe e. Amen. Mi tobang a neite, ngate kihi le, chan gem khat a, loupi tah a bol thei ahin, ahin imacha, insunga nei jou hon hijongle, akham kham a Pathen loupina dinga, tobang program ahin got hon hi i gel lai le. Loupi lheh jingin, achung chunin, u le veng, u le nao te ho jouse. Haosa ten, khopi maicham asem uve, atia le, amaicham semnau ga chu hoiya lhung ding ham, ti hi tuna, kho le veng hon number one a i geldoh diuvin Pakai min ka tep nom uvin ahi. A insung uva dinga phatthei, amaho insung kah phatthei achanna ding hile, amaho insung kah asem diu ahi. Khopi maicham ahin ti ti ngai le, kho le veng, kho chaga, ahilou le veng chaga ahaosa, abai hana agenthei jouse, bonchauva dinga, haosa ten maicham eisempeh u ahi ti hi, bonchauva i lungthim uva, kipah le thanom tah a, ina geldoh diuvin, khomi te ho jouse, Pakai min tepna kahin nei uvin ahi. Agel them lou khat chun, haosa ten khopi maicham kisem u khom e, tia gel jong um mai thei ji hin na, alhangpi a, ahin, tunin, u le veng, u le nao te ho, tunia taona pona in jaosah diu chu, ajo lang jong le lamkai hon ahin phon ding hin. Ka kho chaga, ka veng chaga ho adam theina ding. Sum le pai holnau, aphat theina diu. Lou lho thingpo neinauva jong, mim le chang phatechan a Pathen phattheiboh achanna diu ti. Taona pona hung jaosoh kei ahin na. Akhuti le koima tum let nai pon, haosa ten, kho le veng eingailut nau ahi ti hi. Kho le veng in, ibonchauva, ilungthim uva, kipah le thanom tah a pan nalah diuvin. avel vel in tepna kanei in ahi. Mi konkhat chun, hitabang ho hi, bol ding athanom in, abol jou pon. Kum kipat jong ahin, chate, tute ho jong adam vai le, jing le thai le, athem jilna mun cheh uva kile diu ahin. Chule, khosunga, u le nao, nu le pa, lou lho thingpo a kivah ahi jeh uvin, eiho jong, kumbul hung hi toh lhon a, lou lho thingpo in bol kit diu ahin. Hiche jouse hung kipat masanga chu, khopi maicham in tiuva, Pathen a lhandohna in nei uva le, i lungthim u jong hung mong intin, i chate themjilna jong, i umnau a mun chom gam chom a um u jongle, hitabang maicham hi, kilhandohna le, kiketdohna in nei jou teng uva le, Pathen a kona lungmonna, lhamonna, ahilou le, lolhinna i nei diu ahi, ti jong chu kan seidoh nom in ahi. Ka kipah in, tu chunga kan sei bangin, lhomcha hiu jongle, kilom tah a, kho le veng in, pan nan lah uva, hitabanga, tuni nikho, hitabanga, Siao khopi maicham, tungdoh thei a i um u hi, ken jong chomcha kipa thu kan sei hen lang, kan seina sunga chun, seikhel, seibal um ahile, Pakai min kingaidam u ti, ka kipah e. Kaka hin, pa ngam ahin, houlimna. Ngaitah, taona, tuni maicham i sem lon ho, ahin phong uvin, chung cheh uva kipa thu avel in kahin phong in ahi. In sei ma bang uvin, tua hi, taona, phasah khat hi chi lhau tin na. Taona item hi 10 lang ahi jeh chun bei khat bol a bol ding hi, hung nong kai ding ahi jeh chun, tuin, nu le pa te, nungah gollhang chate ho taona, bei khat hi ana chi lhau tin, amasapen in, eima chang cheh kilhan thengna, i nei ding u, Pakai kum 2026, damsel a i mu jeh un, Pakai henga kipa thu sei neng nei u hite. Anina, maicham in sem lon nau, khopi maicham khat ahin, kap tu chunga, kheng jai a i che nau, nute, pate, nungah gollhang ho, chate ho, kichepna uva, prize ni tah, first cup ahin lah jeh uvin, hiche, lopna toh ahi toh kilhon a, hiche Pathen in, hitabang chanpha, prize ho, eichansah jal un, kipa thu lhut nau hite. Chule mavana, khangthah khosunga, akichen nu le pate hon jong, lolhinna le pachanna i nei thei kit na ding un, Pakai henga vang thum u hite. Hichu, tujingkal a, item, masapen a dinga i chalhah nau hin tin, arang sese hi, jole, houbung lamkai pan phat anei teng le aman arang sese hi mopohna hin nei ding hite. Hiche toh kilhon in tun, kan phonlhah ma bang in chun, eima hithei na cheh a taona nanei u tin, phat chaina hi khosunga ahen pen, tu le tua i lah uva um, ganglhung gathang in phat chaina i neipi u le kipa um inte. Tuni hi na thei cheh in Pakai henga taona nei taute. He Pa, apatna Pakai nang nahi. Ajeh chu O Pa, O Pakai, na loupi phondoh nan Pakai, na chate nei ho. Pakai, taona ding jong, chate khosunga, chate ding te thil gilou jouse. Phatthei. Simlai hon Pakai. Na loupina ho ka phondoh hi, Pakai phatthei neibol ho, nangma koma kipa thu kasei ho hi, ka taona ho, nangma. Hiche khopi maicham semna a phat te ho kahin pet uva tah jong Pakai, hitia chu aban bana agenda te ho tolthei a neikoi jal uvin namin kathangvah in kahi. Pakai lungset thim hing jing ka Pathen. Tuin hepa. Tuin abana, khosunga houlim nom, phat nei nom, amai le pate ho, phat kahin pe e. Houlimna hin nei tring kate. Hiche Sehao khopi hung kitundohna ipu Khupjam ahin, ama khang ahin, Khulimse hin, Tinkhani pa khang ahin. Hiche khang thum lah ahi, hitobang khopi maicham ti hi ana kibol kha behseh poi, hiche laiya khopi maicham a ana kisem chu, vutu kon le kelcha hilou le, vohcha khat kithet a, hitia chu kho maicham kisem jia, khovang tivang kibih a, muchi chibo, chang le mim, tiram luram, mitphet haphet, hitia chu thempu khat in, ana min pha in kou ji ahi. Hiche khel chun tuin, chate naote, Kakai ahin, Daniel ahin, amani khang ahi, hiti hin, Pathen koma maicham in sem kit tauvin. Tilai a do kasei banga, pute paten in sem tabang ma chu ahi. Tulai in hiche pu thu pa thu um talou jeh a chu, i sempau i Pa Pathen, umlou a umsah thei pa, umsang sumang thei pa Pathen, hichu eihon i bel u ahi tah jeh a chu, tunia hi, hiche khopi maicham in sem u ahi in, hiti hi jeh chun, cha le naote ho, mihem khojet khovei kimkhat ho jouse hin, kum lha, kum val lhah seh le, kum khat khat hitia hi, malai pute paten, maicham molse le na tha uva, eina bol tung tabang uva chu tah jong hi, haosa kimkhat ho jouse hin, kum val lhah hiche maicham hi, khopi maicham sumil lou hel a, eina bol u hi ti jong chu seidoh nom u ahin, eihon jong i ram uva hiu le cha le naote hon, hiti chun, mano teng jong le, hitobang hi, Pathen in pha asah ahile, i bol jom jing ding hin, tepna kanei kit in kahi. Tuni in Pakai, tuni hin ipi teng le, eiho hin imacha bol theina nei talou jeh uva, ahung lhun ding phat a, kum 2026 uva, hiche uva, i kimanchatna ding ho jouse u hi, hitia chu tuni a Pathen koma panpina le kithopina i thum ding u ahi tah jeh in, keima in, samtah le gilchah tah hi jong leng, kho le veng hung kitundoh dan, tumasanga maicham kisem dan ho, hiche ho jouse hi, chate naote ho, ahelou tamtah um ding jeh a chu, ahelou ho het dinga kahin phondoh ahin tin, kasei masanga seikhel le Pakai min in kingaidam u hite. Kin ta phat sei tare, tamlou in pon ni mei mei, kipa thu kan sei nom e. Number one a hin, Sehao khosunga hin, Pathen in damna eipeuvin, genthei a sat jat chom chom um le, hitobang hi kibol thei lou ding ahin, tunin, haosate Pathen phattheibohna changin, khosung mite Pathen phattheibohna changin, hitobang maicham, Pathen maicham loupi tah hi, tuna ibol thei u hi gel a le, Pathen in damna eipeuva, Pathen in lungsetna eichan jal uva, tahsa lama haosate Pathen ahet uva, Pathen a kona lunggel ngaito anei uva, hitobang program te ho aman thei jiuvin, hitobang phat pha eipeu, amaho jal in jong, haosate jal in Pathen kahin thangvah kit in ahi. Anina hin, maicham hi, Sihao khosunga kisemna hi, bei jat hitam o. Kei het a hi tuchung hi bei nga ding kagel e. Bei khat, aban kol nga kikou. Ni, abana thum. Tu, khatvei a li, tuchunga nga. Na, tina mo. Ahin. I maicham semnauva hin, kamudoh khat le, katahsan khat aum in ahi. Khopi maicham kisemna hin, khosunga hin, sum jong pai jong, khamkham inei uve. Gancha jong khamkham inei uve. Ilou lou thingpo ho jong, Pathen phattheiboh jal in, kum khat le khamkham in Pathen phattheibohna ho, aga ho imu uve. Chukit le, sa le nga jong, Sihao khosunga hin khamkham imu uve. Mite ho, mun chom gam chom a hon pi sem ta hile, Sihao vai sa kitha dan hi, hoiya hung kondoh mong mong ham ti asei uvin ahi. Hiche ho chu eiho bol thei le eiho toh thei poi. Pathen phattheibohna, Pathen in eipeh ho hung punga, ithah u ahi, imet u ahi ti hi geldoh ngai in ahi. Hijeh chun khosunga hung lut, taona jal a imu ho, taona jal a phatthei ichan ho hi khosung uva hin tamtah imu uve ti hi tunin khosung mite, haosate, kipana le thanopna inei u ahi. Ilou lou ho, thingpo ho jong hi, tilai in, thingtah sei in, min tin nga, tin gup, tin sagi, tin get chang a tu jongle, chang hi, titi a tam la behseh pon. Tu, maicham sem uva pat hin, tin thum tu, tin ni tu ti ho hi, atam loi ahitan, ahinla, Pathen phattheibohna hi, aja jan, ichang uvin ahi. Hijeh chun Pathen phattheibohna chan chung uva hi, amite hon jong, Pathen het angai e. Pathen hetlou teng uva ahile, Eiho, thum ho jong le, Pathen le eima kah a ithum pa, aguilhun ding le, ahung lhung ding pa chu, imu thei lou ding jeh chun, khosung mite hon, thanom tah in Pakai jal in, phattheina te imu chung uva, Pathen a kipe theng u tauve, Pathen a kingai u tauve ti hi, tuna keiman, pon ni, Pakai angsunga imu ho le, Pakai angsunga hung lhung ho, kipa thu kahin phona, kaseina seikhel um intin, seikhel um jongle Pathen ngaidam uvin tin, isei kha ho malama dinga, khosung veng sunga dinga, Pathen in athan phattheiboh peh tauhen. Amen. Kipa me, Gangte nia konin houlimna chomcha cha in lahpi jal un. Ken jong, naote ni koma, chang khat chang ni kasei nom in, achesa phat sunga maicham in semna ho, Pathen in ma eipuina ho nahin geldoh ana. Tunia, Kaka hin, Daniel hin, asei masa, asei ma bang hitabang Pakai anga, khopi a dinga maicham sem thei a, tui, lui lo thei a na um jeh in, nangni jal in Pathen kahin thangvah in, mabana jong Pathen in chesanga hoi jale, phajo dingin, ma napui jing hen lang. Idam bai le, kum kit ding le, khodang ho, nu le pa, u le nao in, khosung mite hon hitabang hi kigong thei lou ahi jeh chun, nadam hen le, kho bei kit jong le, hiche hi itosot jing uva, Pakai anga kipana ho, ngaichat ho ithum jing diuvin, avelin Pakai henga, nangni kitepna le hetsahna kahin nei kit in kahi. Tuin, taona, abana ichal diu hita jeh chun, tunin Kimthempun, abana achaina tah a ahin lah ding ahin, tuna Kimthempu a ipanpiu, houbung lamkaipun, phat achai tah a dingin phat kahin pe e. Kipa umin, phat pha, phat hoitah imusah uva, achungnung Pathen thangvahna imasapen u ahi. Amen. Masapen in, hitabanga khopi maicham hin gelkhoh a, khotol haosapu, insung mite ho jouse nabonchauvin, Pakai minin nachung uva kipa thu kaphong kahi. Hitobang ho hi ahin sei masa uva ahin sei tan. Khotol haosaten ahin bol diu ho hi bana hile, kho le veng angailu e ti kimu in ahile, achung uva jong kipa thu vel vel in iphong kit uvin ahi. Hijeh chun, tuni nikho hin maicham kiti hi, Pathen henga itao khom ding, ideichat u, ingaichat u, hiti ho jouse Pathen phattheiboh ichan ding uva hi, tunia hi maicham isem uva ihung tao ding u hijeh chun, hiche na dingin chun ilungthim pumpi uva Pathen koma nakilang u hitin, tao dingin nakigong u hitin. Tunin, atouna muna nagel u chu ipi ham tile, tunin o kataona hi Pakai a dinga lah thei kahi ding hinam? Kataona hi Pathen in eidonbut peh ding hinam? Khosung, houbung sung, veng sung, damtheina, phattheina chang dinga hi kum ding hinam? Ti pa hi gel puma tao toh thua panna ding uvin, houbung mite ho jouse Pakai min temna kanei in ahi. Chutoh lhon in chun, maicham taona poina in nopsang uvin, Bible chang mun khat mun ni simdoh utin, lhah chun chomcha ni kihoulim utin, chuteng chule phat ban hin cha kiding ahin. Bible chang isim ding uvin, Thutan Vaihom, Judges bung 10, chang 10, chule 16na hi kahin sim ding ahi. Chuphat in Israel chate chu Pakai henga ataovin asei tauve, Keiho nangma dounan kachonse uvin, ka Pathen u kadalhauvin, Baal doi kisemthu ho joh kahou tauve, atiuvin ahi. 16. Hijeh chun amahon jong alah uva, akoi jou midang ho doi kisemthu, pathen lima kisem ho chu apeimang uvin Pakai ahou tauve. Athuneipa, eiho jouse dingin Pathen in phattheiboh peh tauhen. Tunin Israel chate hi ivet na le, Pakai mitmun thilse jing abol uvin, Pakai Pathen in kei neihou ding u ahi ti ati lai in jong ahou pouvin, ahou nom pouvin, Pakai a dingin alhamang tauvin, Pathen ngaisahna hi amaho a konin hin ana um tapon ahi. Hiche phat in Pathen achung uva alunghang tan, Pathen lunghanna achung uva, akhopi chung u, ahilouva a insung cheh uva, anam pumpi uvin, Pathen in Palestine mite khut a hin kum 40 songkul in tang dingin Pathen in Palestine te mite khut a hin pedohna anei tan ahi. Pedohna anei laijin, amahon ipi toh tile, kum 18 hi gimgenthei thoh in hinkho amang uvin, gentheina nasatah in Palestine mite hon bol gentheina nasatah in anei uvin ahi. Amahon agamsung uva Pathen jong ahou thei tapouvin, bah chu lang jong asa thei tapouvin. Ajeh chu ipi ham tile Pathen in bol hih in, tong hih in, tham hih in, ati laijin, keima neihou diu ati laijin jong Pathen suhmilna anei ta jeh in, anam pumpiu hitichun gentheina mi khut noiya hin sona atong un, chule mi khut, mi gamsunga hitichun songkul in atang un, hitichun Pathen suhmilna anei ta jeh in anam pumpiu sapsetna um tan ahi. Tunin kasei nom chu, eiho jong tuni in ikho pumpiu Pathen henga ikham lhah u ngai ahi. Pathen thupi ho, Pathen bol hih in, tong hih in, don hih in, ne hih in, tham hih in ati ho ibol teitei uva, Pathen thupi ho, Bible thupi ho ijui uva le, Israel chate banga hi ikho pumpiu gentheina nasatah itoh diu ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Ahinla last na hung hi ivet na hile, chang 16na hin sim a le, Hijeh chun amaho jong alao abah koi u, midang ho toh kisem thu, Pathen lim kisem ho apailha uvin, Pakai ahou tauvin ahi atiuvin ahi. Pathen thangvah in. Tunin Israel chate hi ivet na hile, Pathen nasa mon aum vang uvin, Pathen ahin geldoh kit uvin, val doi kisem ho, ahou ho, Sidon mite Pathen lim sem thu ho, ahilouleh Moab mite Pathen lim sem thu ho, Palestine mite Pathen doi kisem thu ho, hiche ho jouse, ahou ho jouse, abon ho, atoh ho jouse chu apailha uvin, Pathen abel uvin ahile, achaina ipi mu ham tile, Pathen phattheiboh achang thotho uvin ahi. Tunin eiho jong ikhosung uva kinah, kimitthip, ahilouleh thil phalou ibol ho jouse hi, val doi, Israel ten val doi Pathen ahou toh thakhat cheh ahi. Hiti ho jouse chu ipailha uva, ingah uva ahile chun, Pathen ichung uva kipah intin, Pathen ichung uva hung nei intin, ikho pumpiu, ahilouleh i insung cheu Pathen phattheiboh ichan diu ahi ti hi, phat chomcha itilkhouna hihen lang. Phat chomcha Bible tua ini kihoulimnau ichan chu hintin. Tua hi maicham lam in pat diu hita jeh chun. Ikhopi sung uva thil phalou ho umlouna dingin Pathen koma, Pakai a kona nomanna khat hin bol inge kating. O chung Pathen, namin kija hen. Akhopi sung u Sehao hi namin in tunin thilse thil phalou ho jouse neidalhah peh ding in tin nahenga kahung tauve. Kakhopi sung u nangin neingahpeh uvin lang, mipa, minu, nungah gollhang, chapang, tolthi, vanthi umda hen. O Pathen, kakhopi sung u hi mipa, minu, nungah gollhang, put le jon thanghoi umda hen. O Satan, Pakai mina kanon ahi. Kakhopi sung uva nang hung vaihom tahih in, avaihom ding Pathen kanei nauve. Lungthim se bol in hung pang tahih in, kakhopi sung u kakengset nau nang jal ahin, kakhopi sung u kakingailut lou nau nanga kon ahi. Thilse thil phalou hung konna nang nahin, Jesu minin potmangin. Chule kakhotul uva kahaosate insunga thuphalou, ahilouleh thil phalou in achung uva natong tahih in. Tunia pat a hiche jouse hi nanga a napotmang dingin Jesu minin nonna kanei e. Tua hi kahin sei teng le, Amen, Amen, iti diu ahi o. O chung Pathen, akhopi u nangin neingahpeh un lang, neikithopi un. Mi phapha hung sep hen. Amen ti u. Amen. Minu pha hung sep hen. Amen. Gollhang pha, nungah pha, chapang pha hung sep hen. Amen. Kingailut, kilungsetna hung pung hen lang. Sum le pai, chang le ngim, sa le nga, neh le chah hung pung jing hen. Amen. Kagam sung u hi phatthei neibohpeh un. Amen. Kakhopi sung u damtheina neipeh un. Amen. Keima Seikholun, houbung head keinin hiti ho jouse hi Pa Pathen, Chapa Pathen mina phondohna kanei ahitai. Tua hi taona lama i hung lut ding ahitai. Pakai thang. sa hi tu. Tua hi, la khat lo. La khat na ho bana na, la khat sa khom hitin. Taona item, kan phun ha den tin. Nang ho bana hi, khotol haosate damtheina ding le, vaihop theina ding, ai tao diu. Anina, khosunga cheng, chang le ngim, sa le nga, sum le pai, apun theina ding. Athumna, khosunga simlai ho ding. Alina, khosunga kingailut, kilungsetna, um theina ding, damtheina ding. Angana, khosunga gancha ivah ho, damtheina ding. Hiche nga dinga chu itao diu. Tao khum khat na hi, keiman maicham ho toh. Phatchana toh. Ani na toh na. Ani na toh gom sua. Keiman phatchana kanei ding tante. Tuin la hol bai, ding khom u tin, in sa khom ta u te. Nang ngailutna lung neipiuvin. Khat cheh in neilungset un. Neithahsem un, tha neipeuvin. Gamthip kajot laiseuvin. Thangvah toh thon kachoi an uvin. Nathupha neipeh jal un. Nami huhhingna gapung hen. Leiya kahin laiseuvin. Tahsan um tahtah neisouvin. Hiu vinge tahsan jing nang. Chutichun van thu hung lhun a. Keiho cheng neikou ding le. Vantil eipui tou ding hung chu. Anungjui dingin kipah a. Christa toh vaihom khom theinan. Tonsot gimlou vangam a. Ngailutna sangpen a, eingailu Thapa Pathen, kachate neibosah u, neingailu u, Nangin neipi thei u hi ti, kine ti, namin loupi kathangvah u hi. Keiho taona khel lama nangin phatthei neiboh peh in, Pakai nakoma katao u. Pakai, kabol khel lou, katoh khel lou jong um inte, Pakai, iti a kona. Keiho lhinlelna ho jouse Pakai, nangin neingam dingin Pakai nakoma katao u ahi. Tuni in, kakhoto ho seten Pakai, tuni a Neisopi tauvin tia kabonchauva, huhhingpu Jesu Christa mina ka Pathen nakoma kahung tao cheh u ahi. Amen.